Jambu apo lah 18 karuang. Tabang baju jambu Pak Amat ko. Di rumah Pak Amat ko. Ka diolah Pak RT tu nyo pitih banyak. Nah, tantu deh guno tu. Pak. Ah, tu. Ado carito-carito lamak, Pak. Ah, tu. Diolah Pak RT ko, Pak. Dijua jambu Pak ko ke. Ah, beko disabuik rago maha. Ah, jadi nyo alun pai ka batang jambu, lai pitih Pak diagiah, eh. Ah, tapi bagi duo pitih ko. Jadi? Dibuek rago maha kan. Oh, ota lah ko kecek lo jambu ko maha kini, cuak kan. Iyo. Cak tu mah. Jambu ko paliang sano yo ko. 10 kilo cukuik lah ko. Dikecek ke 18 karuang ko. Iyo, kok lain lo. Ah, beko yo dibagi duo pitih nyo. Jadi? Cak tu mah. Wak pai rumah Pak RT tu lo. Iyo, iyo. Apo? Iyo, pai lo. Ko nyo Pak RT tu. Diolah Pak RT ko pitih banyak nak ka makan pai nyo lah tantu deh. Lah di tembo. Pak RT. Hah, apo jo? Ado proyek gadang tu, Pak. Hah? Anu, jambu Pak Mat tu ado 18 karuang, jambu tu maha kini. 18 karuang banyak sih. Barapo sakaruang? Jua murah nyo 50 ah. Dialua je. Jadi? Dialua je diagiah pitih ko, apo yang ka jambu tu diambiak. Iyo, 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 iyo. Bisa, bisa. Lah bilang samo Pak Mat tu. Beko langsuang engkin juo nyo. Agiah pitih dulu ah, beko ambiak jambu tu dulu. Antaan pitih engkin dulu. 18 karuang, sakaruang bara? 50 ah. Ah, jadi, jadi, jadi. Dialua je nyo tantu deh tu rago. Iko awak jua 60.000 sakaruang. Ah, jadi, jadi, jadi. Liek ado modal kan? Modal gampang, barapo pitih ajo, barapo ajo lah yo. Ayolah, Pak. Deh, beko jumpo. Bilo janji samonyo? Beko santa lai, beko langsuang engkin nyo, nak langsuang engkin nyo gini nah. Jadi deh. Alah, lah. Mama. Ngecek.